Ah, ur grennamzer! Ur prentad teñval, por a-fet skiantoù, arzoù, tud lous e pep lec'h ha lan a feulster. Hag ur prima nocte, pe le droit de cuissage e galleg ma faota deoc'h. Le droit de cuissage, pe droed an noz chetañ e brezhoneg. Petra oe a-benn ar fin? Ur prima nocte e vize bet ur lezenn anavet hag implijet e-pad ur grennamzer. Ur lezenn a gontañ eo ret d'ur vouezh nevez dimeiet tremen un noz chetañ jet aotrou ur ornad. Dipitet vo paotred zo, met ne oe ket bet biskoazh hag an droed-se er grennamzer. Perak emañ liammet get ur prentad-se neuze? A-bet kompren a-venn eta un istoer-se, emañ ret distroañ d'ur mare-sen. E-pad ur prentad-se ne veze ket dimeet èl hiriv. Ne oe ket ret daou karante, mes ur gevrad etre un dud kentoc'h, etre div familh aveit gounit douaraou. Ur reolennoù a oe da heul hag en o zouesk unan dreist ur re arall. Un droed fort mariage veze graet anezhi. Ur lezenn-se embanne e oe ret d'un den dimeet e-maez douaraou e aotrou reiñ argant dezhañ. De lâret eo e oe ret paeañ un tailh de rener ar vro a-benn ar fin. Un tailh n'eo ket tremen un noz jeton. Hag un droed-se e veze anvet ivez e galleg droit de culage, ha waet eo deut jet e fin ur grennamzer. Ha setu ni arriv e-kreiz kantved ur gouleier. Brud fall en doe ar grennamzer er mare-sen, rak tud oe e faote dezhe diskar levezon un iliz hag ur rouaned. Voltaire eo e-touez ur rezenn. Marsen en doe komprenet a-dreuz un droed kulaj, petramant en doe ur faltaziet penn-da-benn, n'eus forzh penaos en doe skrivet terminadur ar gwir-se, ba e reiriadur, dictionnaire philosophique. De lâret eo e oe, reveillon, ret d'ur miried mont da gousket get aotrou ur vro, noz un dimeilhain. Deit eo da vout brudet ur soñj Founap-Passap. Chen Founap hag ur fake news ar Facebook. Brudet betek bout krouet dielloù faos e prentad un dispac'h gall. Ha tapet eo bet ur soñj get un istoerour Jules Michelet ba e levrioù Istoer Boral kaset ur skolioù en Trede Republik. Jeter mem pal degas brud fall d'ur grennamzer, d'un iliz ha d'ur rouaned. Ha chetu ur soñj plantet don ba pennoù an dud hiriv an deiz c'hoar. Taolet e ver memestra. Sur-walc'h e oe bet droukimplijoù get an dud raloudus, èl Burpep siwazh. Chom a ri ur prentad diaes, dreist-holl aveit ur miried.